Mae'n hyfryd croesawu yng ngwestai i studio heno am y tro cynta eriod yr awdures a'r deithraig o bandi tudur yn wreiddiol Awen Sgafone. Felly croeso cynnes ato ni Awen. Bandi tudur yw'r cartre gwreiddiol, ond erbyn hyn Abersoch, ie? Ie, nôl Abersoch ers chydig fisoedd ar ôl cyfnod yn teithio a lle sy'n well na Penllyn ar diwrnod braf fel hyn. Allai ddychmygu, bendigedig. Yn amlwg, fel y ti'n sôn, fel ni'n gyflwyno di ti yn dipyn o deithraig, yn i amser i sôn am hynny yn y man, ond dyma hyn o'n atau drafod y nofel gynta di, Cipio'r Lliw. Hyfryd, mae'n siŵr i weld di mewn print fel petai. Yndi, mae'n rhyfedd mwy na'n byd. Di rywun wrth gwrs sy'n mynd disgwyl di pawb ddim yn sgwennu llyfr na chdi, felly mae o'n rhyw freuddwyd a mae o'n dal yn rhyfedd. Dydy o'm di taro fi eto bod o wedi digwydd go iawn lle. Oedd e'n fwriad ti oedran ifanc iawn te, fydde ti yn lico cyhoeddi nofel? Nid yn ifanc iawn, dwi'n meddwl. Mae'n rhywbeth sydd wedi datblygu dros amser, ond yn sicr ar sawl blwyddyn, a mae'n braf iawn i fod allan yn eron. Ie, a T Llew Jones wedi bod yn dipyn o sbardun i ti dros y blynyddoedd. Yndi, nes i wneud treithod ymchwil am ffil ar waith T Llew Jones, ac yn y cyfnod yna mi ddaeth yna gysadleuaeth gan Gronfa Goffa T Llew Jones yn gofyn i bobl ysgrifennu penod cynta nofel a chrynodeb o nofel i'r arddegau yn arddull T Llew Jones. Dyna oedd y gofyniad, felly mi nes i ymgeisio, nes i gyrraedd y rhestr fer adeg honno, a wedyn dwi wedi gweithio arni wedyn, ac erbyn hyn wedi chyhoeddi hi. A dyma hi, felly, gafodd hi i lawnsio yn Eisteddfod yr Urdd fel enni, do? Do, na ni, diwrnod ola mis Mai, dydd Mercher Eisteddfod yr Urdd, lansiad ar ystondyn o Lolfa ar y maes, a mi nes i gynnal cysadleuaeth helfod drysor ar y maes hefyd, a mi oedd na lwyth o blant yn cymryd rhan yn rhedeg o gwmpas y maes, yn chwilio am y cliwiau gwahanol yma ac yn dod nôl wedyn, ac yn derbyn gwobr bach ar y pryd, a wedyn mi oedd na drin yn gwobr mwy yn nes ymlaen ar ddiwedd yr wythnos. Ie, dyna'r lle i gipio y genhedlaeth nesaf o ddarllenwyr fel petai. Hywel yw'r prif gymeriad, y môr yn amlwg yw'r thema hefyd? Ie, na ni. Felly, yn union fel llawer o weithiau T Llew Jones, mae hon yn syliedig ar hanes person go iawn, mor leidr go iawn, o'r dechrau'r 19fed ganrif. Mi oedd yn llwyddiannus iawn, mi gafodd o yrfa byr iawn, ond mi oedd yn llwyddiannus iawn, a mae hwn yn seiliedig ar honno. Ie, mae'n hyfryd i glywed mwy am y Môr Ladron. Dwi'n glywed am Barti Ddi o Gasnewi bach. Mae'n hyfryd nawr i glywed am fôr leidr arall o'r gogledd, falle y tro hyn. Y teithio na'r te yn amlwg yn rhan bwysig o dy fywyd i. Graddio Brifysgol Caerdydd, ond bys ti hefyd yn teilo dipyn o amser mas yng Ngwlad Pwyl. Felly, eisiau dath y cyfle hynny, Awen? Do, pan o'n i'n wedi dechrau'r gwaith yr ymffil yn rhan amser tra ni yn gweithio athrawes yng Nghaerdydd, a mi weles i hysbyseb am swydd uwch ddarlithydd y Gymraeg Mhrifysgol Poznan yng Ngwlad Pwyl. Felly mi nes i dreulio 2 flynedd yn darlithio am fanno a cael amser ffantastig wrth gwrs. Ie, a siwt ymateb bod ti'n gael gan dy fyfyrwyr? Maen nhw'n hollol wych. Maen nhw dal wrthi, mae'r adran dal i fynd ac yn gry. Mae yna 10 o fyfyrwyr a maen nhw wrthi bodden gyda ieithoedd ac yn benodol y Gymraeg. Dwi'n yn siŵr iawn o lle maen nhw'n cael y syniad o'r Gymraeg, ond maen nhw yna a maen nhw wrthi bodden. Maen nhw i gyd yn hollol wych fel pobl. Ie, oedd Ian Rowlands gyda ni ar y soffa neithwr y dramodydd. Mae newydd gyhoeddi drama radio. Nawr Llanesgi yn trafod y cysylltiad rhwng y ddau ddiwylliant. Sbaen wedi bod yn leoliad gwyliau diweddar hefyd, a mae deifio yn rhywbeth sy'n mynd â dyfridi hefyd, felly wyt ti'n dipyn o ddiddordebau gwahanol dy ti, Awen? Yndi, nes i ddysgu i ddeifio rhyw 2 flynedd nôl yn Sbaen, cyn mynd i deithio i dde America. O'n i'n gwybod mod i eisiau mynd i ddeifio yn America, mae yna leoliadau ar draws gwledydd dde America yn bob man, felly oedd yn gyfle da. Mi o'n i yn Sbaen am gyfnod 2 flynedd nôl, 2015 yn yr haf. Felly, cyn mynd, cael y tysysgrif, a wedyn bod yn barod amdani wedyn yn America. Ie, dipyn falle ysbrydoliaeth i'r nofel nesaf, Awen, pwy oer? Am y tro, diolch i ti. Diolch yn fawr iawn.